Dan, dan, dan. Widzu, ten filmik dedykujemy dzisiaj tobie, a pytanie dzisiaj zasadnicze brzmi: co chciałbyś zobaczyć na tym kanale? Może jakieś fascynujące vlogi typu kupiłem sobie frugo i teraz idę do mojej szkoły gimnazjalnej, bo mieszkam w Warszawie, a jestem fajny. Czy może więcej gier? Jeżeli gry, to jakie chciałbyś zobaczyć? Jeżeli nie chcesz zobaczyć gier, to co chcesz zobaczyć? Co chcesz, żeby pojawiło się na tym kanale? I co sprawi, że będziesz oglądał? Nie, żebym był łasny na oglądanie, ale tak, chcę dużo wyświetleń i chcę z tego kupę pieniędzy, tak! Nie do końca, aczkolwiek kiedy wrzucamy film i myślę, że spełnia on te takie, powiedzmy, niepisane wymogi. Jest dobrej jakości, jest dobra jakość dźwięku, dobra jakość obrazu, merytorycznie jest dobry, komentarz jest taki rzutki, zabawny, wszystko jest w porządku, a na 500 widzów ma on 30 wyświetleń. To każdego by zdziwiło, tak więc naprawdę apeluję, jeżeli ktoś nie chce oglądać filmu, anuluj subskrypcję, nie utrzymuj, nie nadmuchuj tej sztucznej liczby, bo ona jest nikomu niepotrzebna, wprowadza tylko ludzi w niepotrzebne zastanowienie i tworzy jakieś problemy. Potem człowiek się zastanawia, dlaczego na tyle widzów nie ogląda mnie nawet 1/3. Czyżbym był aż tak słaby? A jeżeli jesteśmy tak słabi, to bardzo prosimy o konstruktywną krytykę. Właśnie po to to robię. Powiedzcie, napiszcie, co jest nie tak, czego ma być więcej, z czego mamy zrezygnować, co mamy poprawić, co wam się nie podoba, czego byście oczekiwali. Czego pragniecie? A postaramy się wam to dać. Kierwa macie.